An nyinga kilwongo ni Otim Cecilio, dano ma oa ki i Omiyo Paco Sub County i Agago District. Atye karan me Ker Kwaro Acholi i Kot Apil i Agago District ki dong kobedo ni atye ngat ma teno kor kac emiro ngom me neno ni kabedo murumowa obed maber. I tic ma an aneno maber tutwal ma ladit odong ato obino otiyo i lacek oto rugurugu me cito bul ayita rugurugu ki gine omuko lalakadera en aye kabedo murumowa onongo dong tye marac tutwal kilomitas ma romo miya acel ki wiye ma onongo pe tye maber tutwal ci wan macalo dul me Agago district ogolo omiyo oribo cingwa kacel me neno ni omito ocwal ngec bot Odong Ato ma en aye tye dano madit ma neno lok me kabedo murumowa i Acholi Sub Region omiyo wek en obino onongo dano ma kilwongo nyinge ni Agnes ki dong Cemakula ki jo mukene mapatpat ma nongo Jingo ki jo mukene mapatpat ma gin oa ki luloka lwongo ni mactagi ci gin obedo ka tic matek ci wan otiyo matek ma omiyo weko olo to kadi wa kobedi cani ma wan obino kobedi ni dul mukene ma nongo wan obedo ka lwongogi ni gin dong pe obedo tye pien tic ma odong ato otiyo obedo maber twatwal omiyo weko kobedi cani level me makar ki dong tongo yen mukene odok piny manok ento olo to pud tye ka medde. Ma nongo legana tye ni ladit macalo odong ato macalo kwena ma mewa me Agago district me neno ni olo to ka twere en komi nino mo mukene wek olo to en kobin kokonywa i Agago district. Lok me tela i Agago district onyo i Acholi sub region waneno ni i kare ma okato angec i kare ma odong ato tye i parliament odong ato pe lwor dok mene kelo lok atir i nyim lwak wek kolo to dano kunyam omiyo weko jami weng wi acholi ki jami mukene dano weng tye atera i yo mo keken ee lwongo ni nyonyo pako nyonyo ma kobedo eni ni wan kobedo ma i kare mo odong ato obedo peke wan pe watye maber twatwal acholi odone cal pien en kikome en kati ki lok matir gwoko pa der ku ento dwoko gwoko acholi sub region ma eno aye gin ma pire teki ma alego ni pien dano matek pe bedo i Acholi keken ento okato wa i lobo ma woko obedo sporting director me tim mo matek tutwal ma wan watye ki gen i kome omiyo weko wa i kin piny dano ocako nying odong ato odong ato i Acholi kany ma nongo dano cok wa alip acel ki wiye pi ber ticce ma en tye ka timone pi man alego en kodonyi kadi wa i cungo me bedo calo member pa palament alego ni en bene i kany ma en tye iye emito okati pien wan macalo lutic me Agago district watye ki gen i kome ma nene yang ka nongo en aye tye lutela me Agago district wan nongo wan wabibedo maber ma labongo ayela mo keken. An apwoyo twatwal an ma atye ka lok-ki atye ki gen twatwal ni ladit eni-ni obiweko wan wabibedo maber pien angeyo ni Lubanga obikonyo en i yo mo keken me neno ni ekato kwir i kit mo keken ka ngat ma tye ka pyem kwede onen ni en dong kong odok manok odok piny kare mo ka odong ato dong oweko ci en dong obibino ki i kore piny. An apworo twatwal. Ber.